Di sini siapa nih yang masih bingung cara masak nasi kuning? Sini aku ajarin. Nasi kuning simple, sat-sat, anti ribet. Pertama-tama di sini kita siapkan santan sama berasnya, lalu tambahkan kunyit bubuk sesuai selera, lalu masukkan juga daun pandan. Jangan lupa juga tambahkan garam secukupnya. Aduk-aduk sampai semua tercampur rata. Masak sampai santan meresap. Dan setelah santan meresap, di sini kita masak nasinya, kita kukus selama 30 menit. Dan setelah masak nasi kuningnya, di sini kita lanjut mau buat lauknya. Untuk lauknya di sini aku mau masak ayam ungkep. Di sini bumbunya cuma pakai bawang merah, bawang putih, cabai rawit, cabai keriting, kemiri, jahe, lengkuas. Kemudian tumis sampai bumbu harum matang. Jangan lupa tambahkan daun jeruk, serai dan gula merah. Lalu masukkan ayamnya. Di sini aku pakai ayam kampung. Kalau kalian mau pakai ayam apa aja juga boleh. Lanjut tambahkan air secukupnya. Masak sampai ayam matang dan bumbu meresap. Lanjut yang terakhir di sini aku mau masak laksa campur ikan. Untuk bumbunya cuma pakai bawang putih sama merica. Tumis sampai harum. Lanjut masukkan ikan gorengnya yang sudah disuir-suir, masak sampai matang. Lanjut masukkan laksa yang sudah kita rendam dengan air hangat tadi. Jangan lupa juga tambahkan garam, gula, dan penyedap rasa. Aduk-aduk sampai semua tercampur rata. Dan terakhir jangan lupa tambahkan bawang goreng, lalu diaduk-aduk lagi. Dan untuk videonya sampai di sini dulu ya, bye bye.